Long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! O takhuk song khna de! Khna de, khna de! O bukhuk song khna de! Khna de, khna de! Sikla phan bachakha! Bachakha, bachakha! Sikla phan bachakha! Bachakha, bachakha! O takhuk song khna de! Khna de, khna de! O bukhuk song khna de! Khna de, khna de! Thansani mari phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Bubagra long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Thansani mari phaibai de! Thansani mari phaibai de! Thansani mari phaibai de! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra! Orobo! Bubagra! Orobo! Bubagra! Joto jaga! Bubagra! Kami kami! Bubagra! Hapung hatai! Bubagra! Kami obo! Bubagra! Jaga jaga! Bubagra! Simna obo! Bubagra! Mandai obo! Bubagra! Majlispur obo! Bubagra! Takarjala! Bubagra! Gumoti! Bubagra! Unakoti! Bubagra! West obo! Bubagra! Dhalai obo! Bubagra! Manu obo! Bubagra! Ambassa! Bubagra! Takarjala! Bubagra! Kami kami! Bubagra! Oro obo! Bubagra! Yaksi yagra! Bubagra! Jaga jaga! Bubagra! Oro obo! Bubagra! Oro obo! Bubagra! Kami kami. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. O takhuk song khna de. Khna de, khna de. Sikla phan bachakha. Bachakha, bachakha. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. O bukhuk song khna de. Khna de, khna de. O takhuk song khna de. Khna de. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. O takhuk song khna de. Khna de, khna de. O bukhuk song khna de. Khna de, khna de. Thansani mari phaibai de. Phaibai de, phaibai de. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Right, right. Tini tamoni bagwi sanja jorao omo hai khe homsa rally khlaina nangkha? Hambai, norok jotono no chini logio chwngno logi rimani bagwi. Tini khe chini YTF songchajakmani sal, tini bai 4 Foundation Day kwlaio. Aboni bagwi chwng salni simino chwng preparation naharwi chwng hospital o bo chwng phol phokla chwng baklaikha. Aboni yagulo chwng tini nukhung chukya rogo chwng thangwi condolence rogo bo chwng chubalaikha. Aboni pore bo chwng oro flag hoisting khlaiwi program khlaikha. Chini achaima salno chwng mukumu rwksawi aboni logi chwngno chini o constituency ni ADC ni EM Sir Rabindra Debbarma tei chini oro minister tongo Sir Biswakirti Debbarma, bongni twi dulmungmani chwng oro panda khlaikha. Homo chwng rally khaimani karon khe obono YTF hor hai hai se. Chwng obono no tini o homsang rally twi chwng buino phunukna naio. YTF hwnkhe chini, YTF hwnkhe chini somajni bekreng ni hinjago. Chwng tabuk somajo chwng hor hai chini YTF. Obono chwng oro o homsang rally khaimani obono chini karon. Tini o homsang lama himta khlaithani nokni YTF ni sab sab manjakho? Chini oro homsang rally khailai tini chini YTF ni chini oro block committee vice president tongo, ang baithang president tongo, secretary tongo, tei kwbangma block ni adongrok tongo, tei chini logi o tongo chini West District ni vice president chini Adarsh Debbarma, bobo tongo chini logi o. Nini sinimung? Ani sinimung wngkha Nirish Debbarma, ang o Simna block committee ni president, YTF ni. Acha, nongni o homsang rally khlaijakmani Sudu o Simna constituency bo khlaijagwi tong naki kubuni jaga bo khlaijagwi tong bo? Sudu chini Simna constituency ni khlaijak ya, chini all Tripura o chini YTF joto jaga no khlaijagwi tongo. Tini hai salo, tamo hai sanja jorao joto jaga no Homchang rally khlaijak tongo. Hambai.